¿Esto es una estelada? Sí, no me había fijado. Hay una estelada, pero si por todas partes hay de estas, de estelada. ¿Soy separatista? Qué lástima. Nosotros decimos sobiranistes. És que veuràs, nosaltres ho veiem tot des d'una perspectiva diferent, saps? No és cap menyspreu, Però simplement ens agradaria fer les coses a la nostra manera. No, tranquilo. Si yo viviese aquí, pensaría igual. No, si jo visqués allí també pensaria com vosaltres, Ya, pero si tú viviese allí y yo viviese aquí, yo te invitaría a pasar unos días y a disfrutar del Catalan Weekend. Y entonces tú cambiarías de opinión. Uy, es muy difícil convencerles un cabezón. No, yo te iba a hablar del déficit fiscal, de la ley BER, de la immersió lingüística plena i la cura de la nostra llengua. Per què hem de ser sempre bilingües i, en canvi, ells ens volen donar lliçons de tolerància? Perdona, traduce que no t'entiendo. Fixa't! Estic parlant en català. Això deu ser cosa de les gambes de La gamba, la gamba! Jo també! Goita, tu! Goita! Ja veieu que val la pena, això del Catalan Weekend.